miniatur. Jadi 8 tahun yang lalu kita sering koleksi miniatur, cuma yang kita dapatkan miniatur buatan luar negeri. Yang buatan Indonesia, yang asli produk Indonesia itu jarang sekali. Jadi dari situ kita berkeinginan ada miniatur yang asli Indonesia. Kita mulai bisnis ini berdua, itu 8 tahun yang lalu. Yang menginspirasi sampai saat ini, produk-produk miniatur buatan luar yang begitu detail, begitu bagus. Nah, itu yang jadi acuan kita pinginnya arahnya seperti itu. Untuk modal awal, kita sebenarnya menggunakan peralatan yang ada dulu, yang kita udah miliki. Jadi mungkin kalau dibilang modal awal, bisa di kisaran 5 juta mungkin. Untuk omset, karena bervariasi ya, ini tergantung dari ramai dan sepinya peminat, kurang lebih di kisaran sekitar 50 juta. Untuk awal biasanya kita cari ide itu jalan-jalan ke supermarket ya. Dari situ kita ambil sampel, kita desain ulang, kita gambar ulang, terus kita buat mock up. Kira-kira ukuran, bentuk sudah sesuai belum? Nah, seandainya bentuk udah sesuai, baru kita mulai ke tahapan produksi. Nah, di situ kita desain ulang yang lebih detail, warna semua kita cocokkan dulu sampai persis dengan aslinya. Sedangkan kalau untuk proses pembuatan master botol itu bisa berhari-hari. Kendalanya listrik biasanya. Ciri khas dari produksi kita ngejar di detail. Yang kita utamakan kualitas. Model yang paling digemari oleh pengoleksi biasanya model yang mereka kenal. Jadi yang mereka makan sehari-hari, seperti mie instan atau air mineral. Tema utama kita untuk semua produk kita itu kita usahakan semua yang khas atau unik produk Indonesia yang benar-benar kita kenal sehari-hari. Untuk pengiriman, kebanyakan pembeli dari seluruh wilayah Indonesia. Untuk keluar, kita sudah menjangkau ke Singapura, Brunei, Malaysia, dan yang terjauh Timur Tengah. Harapan kita ke depan, produk Indonesia itu bisa banyak peminatnya di Indonesia. Harapan kita lebih jauh, produk Indonesia bisa diminati juga di luar negeri. Detailing atau kualitas, kita sebetulnya nggak kalah dengan produk luar. Kita juga harus bisa setidaknya menyamai mereka bagusnya.